gusto ka Ginoo, that seeks you, Father God, gipangita ka Ginoo sa mga kinabuhi, Father God. Pwede ba nato ipataas itong mga kamot? Amen. Praise Hallelujah. God. Mag-ako ta, Heavenly Father, you see these children of yours, Father God. Nakita ni mo, Lord, yung mga kaanakan, Lord. Yes, glory. Nakita ni mo, Lord, ang ilang mga kamot, Lord, willing to reach upon you, Lord.